haino haiti prasar rung surungoi tongnai class 6 porioi tongnai takuk arba debborma holy cross school ni je hostel nok ni obini bed ni stand no haino hai phachi chai thika teibo koktumani bisingti saimanka o hostel ni warden bo kharjak nei arba debborma bahike thika bini amani khukti khanai dinarok Baiknya ni serai tang mani. Borok ano phun khaike do detan ni somoy dog nang ambo gori nai tele time khenana no mobile nga borok anu phun khayo nga anu phun khake anu to saya bu phanu phun khayo dara no ga da basu in chawo kai nin dara to doktor thana ni thangka no go guru hine ang saga nga kai apur kai bote he chawo sister mitale amang chimang khala ye dara no nutu go basu hin chawo nga ni dara no phun khaya ni dara no ang phun khaya no sister mitale kam nang da pho ko nung borowa hanu saga nga ang kumui bai melawa pho nga ang ko hali an chawo boro ba han ji phun khake na ani himo ka ang saga mono saga ta ang kai obo laso 43 number obo to sebo khajagya obo samu number kha obo nga kai ozaga wo gari salong nai ka se tong ta bo sisa tong ni no nga ang bono hne wan sukata ngai bo sawo bono bang thasing no ko tong la sa bo ba han cha no khaji khai ko khaji nga ulo kai pore nga ang tu ku nusu no ko no nga nga ulo kai ang mai sa na mu nya ni to mani mai ki sa na wa na hne ang mai cha na ni na drop nga nya burano ba su do ga pe de ne do ga bu pha ke ang nga kai do ga bu pha ke hang nga kai ang ta mo ni mani ni sra ka cheleng u pha de ni sa wo 사바고 산내도. sana hinga ka o ga gari sa long nai nga nga bin lo gi was sister mas o principal tong ang principal no bo chini ya ko ta bla nga bona ang principal hani bo chani ta nga thangka chung bi nana ba chini thangka nga bin beton no mo kholja nga ulo kai mo kholja nga bo ang bono no khanya bo gthi hine ang wan chu sika nga wan chu sika nga chre khorok sa nang sika bolle mu chini saung ga borok ta no nga ang saga boro bolem purna ru nu khni ngata ngai nungman nu ya kunu saya ngai osre khoksa ga anu sawo bo thasi mo ka bo ayang bu khang tola no u tong mani ang bono phagi mani phaya ne sawo nga ka apur kai osno kong ba sa jo ngai phagi ni sra no gari wo gari ka phagi ni nga ka ang lamo phagi ka sister mita le anu sawo ni sra ko to sawo chi chi ni sawo nga ka apur ka gari saka wo kai ha ta se nga ka ang bu phano ko kha ja ni ne sla kri kha phashi bi ni saka ka bu pa bu ha ta ka chung ba chu to so ke ta 고독설 뒤요 mani abo 롬 비싱으로 나게 받아라. angkai osra je samaniga ayang barinda osi lela unko umogu tomo hunu sawung ka ba angkai wan suka obo hai ba yui ayang o sister mitali samani ko to sori ti hon sawung ka ba obo ayang no khijina hanu angkai o hospital lo thang purung kai buno salai tongma khana ka ta khatni steno si thuyu hunu o sten o isten tongoro sigon cha cha 군다리 생각이. 이 군다리 장아이 프로비 동고 가가 어디가 지키요 그러니까 아프가 다가 완수가다 안 부슬라 어디가 거도 소리 좀 부르바 룸니 버러러 누리야 봐 스테노 거스 뒤인 사람께 사바하고 사매로. 어디나 거도 소리 튀내러 근데 사내러가 사bun강 무강가로 뭐냐랑 말이야 뭐 깝작 불라 스튜던트 보라고 스튜던트 알았네. 스튜던트야 뭐 봉네 와르덴시 사가나 하이마 동와 hospital khnagata nga apurga wansuka o an busla koto soryo jaga sikhiyunga orum nisrai ro khabiang thamakena ne angkap tu no bukhaw wansuku tongota nga an busla nang to traw na cha nga ka busam kisi ko somsini si tongo 뭐가 와보? to trawo 또라고. nga ka bini logi no thanga bini nek type kusa mobo ma ani nek type kusa kha anu kutal pai ri ne bono kutal pai ri kha nga ka nek type kusa kha bin logi wo sogi kya obu ba nyu thu ni sau boro on nek type ba ga nek type botal bin logi no thanga no na nya ji 다보고 가사만이 인간게 뭐 베토는 뒤요 네. borok beto no thuyo bino jaga ne gundani steno no thuyo ni sawo 이게 고탕한 것도 살게 탄거랑 신고. 앞으로 살동고 데이터로 모터로 나타 nga angom no tak apruka osrai ano ayang mo